Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Alhamdulillah dengan kudrah iradah serta inayah dari Allah Subhanahu wa taala kita semua masih diberikan kesempatan juga keluasan waktu untuk hadir di tempat yang mulia ini. Insyaallah ikhwatul iman sekalian dalam keadaan sehat walafiat serta semoga ikhtiar usaha kita dalam menambah ilmu dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan. Alhamdulillah setelah rehat Ramadan serta Syawal, alhamdulillah di bulan Zulqa'dah ini guru kita Al-Ustadz Amin Mukhtar bisa hadir memberikan ilmu kepada keluarga besar pimpinan daerah Ciamis yang insya Allah pada Kamis pertama bulan Mei ini materi yang akan dibahas berkaitan dengan hadis-hadis dhaif beserta juga maudhu terkait dengan Idul Adha dan kurban. Maka untuk mempersingkat waktu dan memberikan kesempatan seluas-luasnya, marilah kita menyimak penjelasan paparan dari Al-Ustadz serta insya Allah nanti di akhir sesi ada tanya jawab baik yang berkaitan dengan tema ataupun tema-tema lain yang penting untuk ditanyakan. Untuk itu kepada Al-Ustadz kami persilahkan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim fasholli li rabbika wanhar wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismillah wallahu akbar. Al-hadis. Sembah sujud pengabdian pamujaan tinuju wungkul ka Allah Rabbun Ghafur nu maha welas nu maha asih nu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabae nu ibadah nurutkeun galur rasulna. Para wargi miwah para sepuh sateacan simkuring ngadadar ngaguar langkung tipayun simkuring nadawidi bahasa pangjajabna nganggo bahasa Indonesia atanapi campur sari. Jalaran ieu geunam catur ieu gempangan ditungkulan oge ku wargi-wargi urang utamina di luar Jawa Barat nu teu patos ngartos ku bahasa Sunda ngalangkungan layanan live streaming di Facebook Ibnu Hajar Media Kalisigabah. Hadirin ikhwati iman, bapak-bapak, ibu-ibu serta para mujahid ilmu generasi baru, terkhusus keluarga besar orang tua dan guru kita Al-Ustadz Ukar dan Ustadz Saifuddin beserta Ustadz Ade Abdurrahman dan Pak Haji Uwais serta keluarga dan para sesepuh tak terkecuali para senior jam'iyah. Ustadz Isa dan para ketua serta jajaran tashkil PD hingga PJ Persis dan otonom, begitu pula para mudir dan asatid pesantren Persatuan Islam dan madrasah yang senantiasa mendapatkan dukungan dari para mubaligh dan mubalighah, para mujahid lembaga pendukung baik Laz, Sigab, Surulkhon, HIPI dan Brigade Persatuan Islam khususnya di Kabupaten Ciamis. Tidak ada pujian yang paling pantas terucap dari lisan serta terwujud di dalam amal perbuatan selain alhamdulillah karena atas kudrah, iradah serta inayah Allah Subhanahu wa taala
Kita dapat kembali bersua dalam kajian berkala keluarga besar Persis Kabupaten Ciamis jelang Idul Adha. Nan penuh makna kembali tiba menyapa kita insyaallah. Sehubungan dengan akan tibanya Hari Raya Idul Adha, materi kajian kita fokuskan pada telaah hadis-hadis seputar kurban, terutama yang telah dibahas oleh Dewan Hizbah di dalam buku masalah seputar Idul Adha dan kurban. Karena buku ini telah terbit beberapa tahun yang lalu dan cuma 80 halaman, saya yakin buku ini tos katambul ke orang Ciamis. Komo ibu, da ibu mah kuat hafalan, Quran awal 34 juz gitu. Bakatku tahfidz. Nah, mari kita awali kajian ini dengan salah satu nilai yang tidak boleh terlupa berkenaan dengan Idul Adha dan kurban. Kita maklum Bapak Ibu bahwa Idul Adha dan kurban merupakan salah satu syiar besar Islam. Al-Quran menyebut penyembelihan hewan kurban sebagai bagian min sya'airillah dan menekankan bahwa yang sampai kepada Allah bukanlah daging, bukan pula darahnya, melainkan ketakwaan hamba. Firman Allah di dalam surat Al-Kautsar ayat 2 ada penekanan li rabbika. Fasholli li rabbika wanhar. Sementara dalam ayat lain yaitu surat Al-Hajj ayat 37 mengingatkan bahwa yang sampai kepada Allah bukan daging dan darah, melainkan at-taqwa minkum, ketakwaan kalianlah yang akan sampai kepada Allah. Secara normatif kurban juga ditopang oleh hadis sahih. Misalnya hadis Anas bin Malik yang menjelaskan bahwa Nabi berkurban dengan 2 ekor gibas bertanduk, menyebut nama Allah, bertakbir, dan menyembelih dengan tangan beliau sendiri, seperti yang tercantum dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Namun di tengah kuatnya dasar ibadah kurban, beredar banyak hadis populer yang menjanjikan fadilah, khususnya pahala spesifik dengan sanad dan redaksi yang tidak valid atau tidak sahih. Nah, inti masalahnya bukan pada semangat mengagungkan kurban. Selangi Bapak Ibu, jangan berkedip, jangan bernapas. Inti masalahnya bukan pada semangat mengagungkan kurban, melainkan pada penyandaran suatu kalimat kepada Nabi tanpa dasar yang sahih. Sementara kita sudah maklum Bapak Ibu, jauh-jauh hari, ya mungkin 14 abad yang lalu, Nabi mengingatkan man kadzaba alayya muta'amidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Siapa yang dengan sengaja berdusta atas namaku, maka bersiaplah mengambil tiket tempat duduknya di neraka. Nah, materi kajian edisi khusus membahas hadis-hadis lemah dan palsu yang populer.
beredar seputar Idul Adha dan ibadah kurban. Ingat, fokus kajian bukan untuk melemahkan syiar kurban, melainkan memurnikan dalil, menempatkan hadis sesuai derajatnya, serta menjaga dakwah dari penyandaran palsu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini Bapak Ibu mengingatkan anak muda Persis. Itulah beruntungnya kami hidup di Persis. Apa apik karena dalil. Itu bagi kami sebuah kebahagiaan. Kolot urang mah apik dina urusan dalil. Itu intinya. Jadi bukan menurunkan semangat syiar, tetapi memurnikan dalil dan menempatkan sesuai porsi dalil dalam derajatnya. Ini contoh ya, contoh. Contoh riwayat populer tentang keutamaan kurban. Seperti setiap helai rambut satu kebaikan. Apalagi kalau hadis ini dipahami nate saujratna, maka kurban nu penting jabrik buluna, lain loba dagingna. Karena semakin jabrik, setiap helai bulu satu pahala. Menaros ka bapak terpercaya ka ibu bu, halo ibu araya. Ari sapi sakumaha buluna sok da domba mah tos gampil atuh naros matakna bu ai sapi sakumaha buluna aya buluna pasti aya kan kumaha cara ngitungna beuki kahitung saeutik pahalana beuki teu kahitung beuki loba pahalanya apalagi sampai menimbulkan keyakinan itu bae begeng oge dombana bae begang oge nu penting buluna. Asli bu, mungkin di Ciamis mah teu aya, di daerah sanes mah aya nu pemahaman kitu. Nu penting tadi buluna kandel ranggaek tandukna. Bae tadi nepi ka era nungtuna sorana ge eme. Bakatku tadi teu kudu ditalian. Dan nu penting mah ranggaek tandukna gitu. Jangan dianggap sederhana, aya pengaruh kadinya. Dilihat utama dari sisi bulu, karena satu bulu sama dengan satu kebaikan. Kemudian juga kurban menjadi kendaraan di atas sirat dan darah kurban jatuh di sisi Allah sebelum menyentuh tanah. Yang kurang lebih dilihat dari kategori dan derajat berkisar antara hadis doib, doib sanget, doib nakranan, doib jidan, doib parah sampai maudhu atau palsu. Nah, mari kita perdalam beberapa contoh hadis doib seputar ibadah kurban dalam analisa Dewan Hizbah. Misalnya, hadis tentang mengiblatkan binatang ketika disembelih dan bacaan menyembelih dengan ini wajah tu seperti dalam doa ibtitah. Hadisnya antara lain yang dinisbatkan kepada Jabir bin Abdullah, ia berkata, zabahan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yauma dabhi kabsyain akronain amlahain mujain. Nabi menyembelih dua gibas yang bertanduk, yang gemuk, yang dikebiri pada hari penyembelihan. Falamma wajjahahuma, tatkala beliau menghadapkan keduanya ke arah kiblat, maka qala Nabi membaca, ini wajah tu wajhiya lilladzi fataros samawati, dan seterusnya sampai wa ana minal muslimin.
Setelah itu disambung, Allahumma minka walaka min Muhammadin wa ummatihi bismillah wallahu akbar. Ya Allah, ini berasal darimu dan untukmu, dari Muhammad dan umatnya dengan nama Allah dan Allah Maha Besar. Summa dzabaha sallallahu alaihi wasallam, lalu Nabi menyembelihnya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi, dan Imam Al-Baihaqi menampilkan jalur riwayat yang agak berbeda dan sedikit perbedaan redaksi dengan ungkapan beliau menghadapkan keduanya ke arah kiblat ketika beliau menyembelih. Nah, hadis yang semakna diriwayatkan pula oleh Imam Al-Baihaqi dalam Syu'abul Iman, As-Sunanus Sugro, dan dalam Padoil Auqat, serta Imam Ibnu Abi Hatim dalam tafsirnya, Imam Ad-Darimi, Imam Ibnu Huzaimah, Imam Al-Hakim, Imam Abu Daud, dan Imam Ibnu Majah. Walaupun diriwayatkan oleh banyak mukharij atau pencatat hadis, tapi jalur periwayatannya bertumpu di orang yang sama gitu. Inilah Bapak Ibu keapikan para ahli hadis. Karena yang dihitung jumlah, bukan seberapa banyak yang mendokumentasikan, tapi titik mana yang menjadi pusat periwayatan. Contoh Bapak Ibu, contoh di emutan Kasim Kuring, engke orang ngobrolkeun hadis salat tasbih. Boleh jadi diriwayatkan nate ku 300. Tiap generasi 1000, tapi anger we sumberna teh hiji we dihitung. Contoh aya kejadian di Ciamis, beca tabrakan jeung truk. Tak ieu berita teh nyebar sa Indonesia, bade ka Irian, bade ka Jawa Timur, tapi sumber ti Ciamis na teh sia kabeh. Moal dihitung tadi hadisna loba tersebar hiji we. Nah, jadi walaupun hadis ini dicatat misalkan oleh puluhan, oleh ratusan, anger we sumberna teh hiji gitu. Pertanyaan sim kuring, tai mah manaros ka ibu, da bapak palinter. Pak, dogi ka Nabi pupus we, ari jumlah sahabat sabariji. Si Ustad mah nanya nu kitu ka orang Ciamis atau bari peureum we gitu. Ieu mah urang nyendak contoh we Haji Wada, tina total 200.000 we sa dunia. Anggota Persis nanti 200.000 Pak Haji. Sadunia candak we 50% nu ngiring Haji Wada 100.000. Ari nu sanes kamarana nah beti Jabir wungkul. Kitu maksud sim kuring teh. Kapan sahabat teh seueur? Ari Nabi tiap tahun kurban. Emang Nabi kurbanna di lebet masjid nepi ka weuh nu ningali? Kamarana gitu. Tuh satu, padahal sahabatnya seueur. Tapi kenapa yang jadi sumber padahal dicatat ku 100, anggar sumberna teh hiji. Jabir gitu. Nu kadua, generasi tabiin ta ieu mah ka ibu, Bu, ari generasi tabiin atau sahabat jumlahna sabaraha sadunia? Anggap laju pertumbuhan penduduk muslim tina 200, anggap 200% lah gitu. Berarti misalkan 600. Lamun ayeuna tabiin 600, kamarana anger we jalurna teh Abu Ayas gitu. Jadi ti sahabatna hiji padahal sahabatnya seueur. Generasi tabiin hiji padahal seueur. Kamarana nu sanes gitu. Nembe tidinya nyagak 2 gitu. Yaitu Yazid bin Abu Habib dan Khalid bin Abu Imran.
tapi kahandapna jalmina sami deui Muhammad bin Ishaq. Jadi Bapak Ibu, walaupun disebutkan dina kitab naon wae, sejauh pengetahuan Dewan Hizbah tidak ada sumber yang lain, jalur nate sami. Orang Ciamis anger. Manggi hadis ieu ti Gorontalo dicukcruk, yeuna dicukcruk, sorry Bang bahasa Perancis gitu. Ditelusuri anger we sumberna teh Ciamis. Bapak ka Malaysia menang hadis ieu di Malaysia dicukcruk teh Ciamis deui gitu. Berarti sumber nama sami walaupun penyebaranna tiasa jadi ke berbagai negara, tak kirang langkung mah siga kitu. Nu disebut penyebaran hadis tina asalna sumber sami teu aya nu sanes. Nah, kitu Bapak Ibu nya, jadi hadis ngiblatkeun sato nalika mencit teras bacaanana panjang ku ini wajah tu disebatna jalurna tunggal. Istilah ilmiah hadisna disebutnya taparud atanapi gorib. Naon Bu? Gorib. Tuh Bapak mah palinter jeung Ibu. Amin Muhtar mah 15 tahun hayang ngarti Ibu mah 15 menit jeung Bapak luar biasa orang Ciamis palinter dia. Nah, jadi inilah pokok masalah yang diteliti oleh para ulama, tak terkecuali oleh para ulama Dewan Hizbah. Maka salah satu ulama yang telah mengingatkan hal ini antara lain yaitu Imam Asy-Syaukani. Beliau mengatakan hadis Jabir riwayat Ibnu Majah serta diriwayatkan pula oleh Abu Daud dan Al-Baihaqi. Pada sanadnya terdapat rawi bernama Muhammad bin Ishaq. Ia rawi yang sejak dulu diperbincangkan oleh para ulama. Cek orang Ciamis, upami aya rawi diperbincangkan berarti aya masalah. Ya, mumpung emot. Bapak, dupi Bapak pernah ingat, pernah poho. Sakaya deui, tang renghap tong icep. Ibu, dupi Ibu pernah emot, pernah poho. Untung terjadi rawi. Mun urang jadi rawi daroib. Tah nu kitu wae wartawan hadis mah piomongkeun. Lamun pernah inget berarti loba pohona. Lamun pernah poho loba ingetna. Tah kerawi mah kitu wae piomongkeun. Oke, 2. Bakatku pinter Ibu. Bapak mah geus ngaji jeung ustad 15 tahun. Eueuh nu nyangsa. Ibu mah karek ogegek, ustad can nyarita jol katebak. Bakatku pinter. Tapi sakedik naon si Bapak, Bu, lamun mejer you know mejer. Kiih sisi jalan. Bari jeung nangtung. Tiasa dhaif hadisna. Naon pi omongeun. Sok simna naros, Bapak ari secara pikih ngompol sisi jalan menang teu? Nya menang asal kajaga oratna. Tapi keur seorang rawi masalah. Oke. Contoh sanes tapi teu aya di Ciamis mah. Kan sok Ibu maraban hayam teh. Kur gitu. Begitu hayam nyamberkeun ditewak. Nya ari ngabobodo ka hayam dosa teu? Sakede kira macat sakede. Ibu pernah hayam ngawocap ka Ibu dibobodo ku si Bapak gitu. Kan teu ngadosa ngabobodo tapi kanggo seorang rawi mah piomongkeun.
Tak gitu Pak. Jadi lamun aya rawi diomongkeun gitu, diomongkeun aya masalah. Itulah salah satu indikasi keapikan ahli hadis. Oleh karena itulah para ulama mengkritik hadis ini. Satu tadi rawi Muhammad bin Ishaq diomongkeun gitu. Yang kedua ada rawi lain bernama Abu Ayas nu hiji deui, maka ia adalah rawi yang tidak dikenal. Demikian dinyatakan oleh Al-Hafidh dalam kitab At-Talkhis menutup analisa Imam Asy-Syaukani di dalam kitab Nailul Autor. Konon kata Menteri Agama, kitab Nailul Autor teh kitab wajibna fikih Persis. Kapungkur Pak, lamun orang Persis tawawuh kana Autor aib gitu. Siga orang Persis tawawuh kana Bulughul Maram gitu. Siga orang Persis tawawuh kana Ibnu Katsir gitu. Isin. Tapi percanda ndak orang Ciamis mah tos taramat atau gitu. Wah, kita beta mah ditambul. Dah. Nah, maka penilaian dari Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar, Imam Asy-Syaukani senada dengan penelitian Imam Asyuti dalam kitab Husnul Muhadarah fi Tarikh Misr wal Qahirah. Jadi peradaban baik sejarah Mesir dan Kairo gitu. Imam Asyuti pernah menyusun kitab ini menyatakan yang sama. Nah Bapak Ibu, karena sudah jam 5:30 saya harus berangkat ke Banjar. Saya akhiri kajian ini dengan kesimpulan. Karena hadis-hadis yang membicarakan tentang mengiblatkan dan membaca ini wajah tu doib, sehingga tidak dapat dijadikan hujah atau alasan kemestian menghadapkan binatang sembelihan ke arah kiblat ketika disembelih. Kieu Bu tinggal Bu. Ieu pengalaman. Nabet simkuring pengalaman margi jadi penasehat panitia kurban seumur hidup. Bu, kapan ngagubrageun binatang teh tegampil. Mata lamun simkuring sok nyebatkeun, Ibu, nalika Ibu gabung sareng panitia, Ibu bade bagian naon? Ibu mah bagian mencit. Cek simkuring teh ulah, naon sapina sieuneuun. Kan tegampil Pak. Dengan hadis ini mun sahih, bade ngagubrag ka mana wae ge kudu didudut. Diputer, padahal menang hese gitu Bu konsekuensina teh. Jadi ngagubrag kapan sapi teh tiasa diremot Pak. Lamun kitu mah sapi teh di harewas heula ngiblatnya gitu. Pan teu tiasa Bu sakapeung gubrag ka mana wae ku ieu mah kudu diputer. Sim kuring nyaksian di lapangan. Keur mah sempit si tempat teh gitu Pak. Ngagubrak teh kakibat diputar-putar. Pek teh sapina teh ngagorowok barade moal sakitu. Pak kabayang Pak? Tah, jadi lamun ieu sahih jadi syariat ngiblatkeun lantaran dhaif berarti ngiblat bukan bagian syariat mencit. Tanu kahijina kitu Pak. Jadi cek aduh, tapi darek diusahakeun lamun sahih mah. Pokoknya mereka ngagubrag ka mana wae ngiblatkeun. Sanajan tadi hese diusahakeun untung dhaif. Jadi tidak ada syariat ngiblatkeun. Secara praktek memudahkan panitia gitu. Keur mah tadi ngagubragna bisa ka mana wae, nu kadua sempit situasi teu mungkin, itu lebih menyamankan kita. Tapi lamun sahihnya meureun diusahakeun we urang teu ngiblat. Sanajan kudu 360 derajat diputer. Da teu ngiblat itu satu ya. Nah, karena hadisnya dhaif, maka disimpulkan menghadapkan binatang kurban ke arah kiblat
ketika akan disembelih, bukan sebagai syarat sahnya penyembelihan. Begitu pula tidak disyariatkan mengucapkan doa saat menyembelih, ini wajahtu dan seterusnya. Oleh karena itu, maka yang sudah pasti berdasarkan hadis yang sahih, cukup dengan bismillah wallahu akbar. Itulah yang dimaksud oleh hadis sahih wasamma wa kabbaro. Dalam hadis lain dengan ungkapan bismillah wallahu akbar. Kadek tibalik sareng nyimpen mayit. Naon nyimpen mayit di liang lahat? Bismillah wa ala millati Rasulillah. Bisi begitu mencit gitu. Sabalikna begitu nyimpen mayit bismillah wallahu akbar gitu. Nah, jadi inilah yang sesuai sunnah. Tidak harus dikiblatkan, doanya cukup dengan ungkapan bismillah wallahu akbar. Beres tak Bu? Itulah contoh hadis dhaif seputar kurban. Contoh lain yaitu hadis yang menyebut tidak ada amal pada hari nahar yang lebih dicintai Allah daripada menumpahkan darah kurban. Dan seterusnya hadisnya panjang. Kira-kira langgung Bapak Ibu. Ma'amila adamiyun min amalin yauma nahar ahabba ilallah min ihraqidam. Tidak ada amal anak Adam pada hari nahar yang lebih dicintai Allah daripada menumpahkan darah kurban. Innaha lata'ti yaumal qiyamah. Si kurban teh engke bakal sumping ka Allah poe kiamat. Bi kuruniha, satu membawa tanduk-tanduknya. Yang kedua bi asy'ariha, bulu-buluna. Wa adlafiha, dan kuku-kukunya. Wa inna dama la yaqa'u minallah bimakanin qabla an yaqa'a minal ardi fatibu biha nafsan. Sesungguhnya darah itu jatuh pada suatu kedudukan di sisi Allah sebelum jatuh ke tanah, maka relakanlah kurban itu dengan hati yang baik. Itu hadis populer. Oke, kade ngobrolkeun hadis ieu tong ngiceup, tong bernapas, karena ini sudah sangat populer tersebar. Karena di hadis ini nanti ada yang maknanya sahih, ada yang memang dhaif. Dah, satu di antara penjelasan para ulama berkenaan dengan derajat hadis paling tidak diikhtilafkan, diperselisihkan antara sahih atau dhaifnya. Misalnya Imam At-Tirmidzi menyebut hadis ini hasan, di bawah sahih, di atas dhaif. Tetapi sejumlah ahli hadis lain mendhaifkannya, antara lain Ibnul Arabi dalam kitab Aridatul Ahwadi Syarah Sunan At-Tirmidzi. Catatan dari kami Bapak Ibu, riwayat ini sangat populer dalam khutbah dan poster atau flyer kurban. Kami mengingatkan, tidak sepatutnya disampaikan dengan kepastian ini sabda Rasul tanpa disertai penjelasan ada ikhtilaf tentang derajat. Secara inti hadis ieu teh bener. Apa Bu? Bahwa kurban itu amal mulia. Saya ulangi, secara substansi hadis ini benar. Tapi rincian bahwa kurban akan datang pada hari kiamat dengan tanduk, bulu, kuku, pernyataan itulah yang harus hati-hati sebagai sabda Nabi.
Sekali Bu, ari cek hadis ieu kurban mulia mulia, tapi sampai detil engke di poe kiamat tanduk bulu daratang tah. Ku orang disebutkan sabda Nabi itulah yang harus hati-hati. Oke? Punten Bu. Ci izin Ci. Tinggal. Yeah. Tiap kurban, kulit mah pasti payunya. Payu, tanduk. Henteu tandukna hulu nu payu. Sok, di Ciamis kurban tuh sabaraha tahun? Huluna kamarana. Terus talapok, talapok ala sukuu. Tah, cek ieu engke teh ngarumpul di akhirat. Paning tos sabaraha tahun kurban di dieu. Lamun persis sa Ciamis dihijikeun we tiap tahun sabaraha ekor. Ya. Kuku sapi saekor teh 4 kali sekian kabayang ke ngalut ngabandalut neangan panitia sebab geus dipariceunan Pak Haji paling mamisah eta teh kitu. Punten Bu, simpuring begitu maca ieu, duh salah sok dipariceunan tercecer engke sapi teh neangan suku abdi eueuh. Paling tanpa kuku punten Pak, tanpa kuku sapi da areueuh. Nah itulah yang salah dengan hadis ini. Jadilah menyebatkan bahwa kurban itu amal mulia, iya. Tapi sampai detil ada adegan semacam itu dinisbatkan kepada Nabi, nah itulah yang salah. Jadi ku ieu mah sampai digambarkan kita ngarumpul. Dah. Eta teh sa Ciamis. Encan tadi se-Indonesia heureun padang mahsyar kuku pinuh numpuk kabayang ayeuna tiasa diical keur ngebek keur ngabangun tah apa itulah yang saya katakan pan perkara gaib ari perkara gaib mah kedah kudu sahih sebab ini menceritakan peristiwa hari kiamat perkara gaib hadisna dhaif itulah yang dimaksud sing apik mahamkeun sanes menapikan kurban tidak mulia tapi dilukiskan kemuliaan sampai perhitungan anggota badan hewan. Ini urusannya sudah perkara gaib. Sok di dia disebutkan kulit, make kulit teu. Teu aya dalilna. Sok tingali akan datang pada hari kiamat kukuna bulu tanduk berarti teu make kulit nah da beak dijual teh sia Bu engke teh di hari kiamat teh sapi teh kabulusan di poe kiamat teh sapina teh bulusan kabulusan tiriseun nagih siapa tuh jadi piomongeun matakna. Halo, encan andukna kadut, kadutan, tuh, matak dong, piomongan. Oke, jadi sekali lagi bukan berarti kurban tidak mulia, tapi kalau kemuliaannya diukur komposisi oleh anggota badan hewan, leung mun sahih, ini sudah menyangkut urusan perkara gaib, margi ngobrol kena akhirat. Nah itulah yang dimaksud oleh Dewan Hizbah pentingnya kehati-hatian saat menerangkan hadis ini ketika mau menerangkan hewan kurban teh mulia tongku ieu gitu. Itu kurang lebih Bapak Ibu. Kemudian yang ketiga, contoh hadis lain sami sing apik ngabandunganana. Karena dalam hadis yang ketiga ada makna yang benar tapi juga tidak sedikit yang salah. Tah, nu tadi mah ngitungna teh ku anggota organ binatang,
ieu mah ukuran kamuliaan teh ku bulu. Gitu Pak. Kieu hadisna tinggal. Salah seorang sahabat bertanya ka Nabi, ari kurban teh naon? Nabi menjawab, sunnatu abikum Ibrahim. Tah kurban teh sunnah Bapak anjeun Ibrahim. Benar-benar da eta mah Quran jeung sejarah. Jadi sampai kepada makna kurban teh sunnah Bapak anjeun benar. Tapi ketika ditanya pamalana pihak naon kahadean kurban teh, maka selanjutnya Nabi menghitung setiap bulu adalah kebaikan. Gitu, maka mengukur kebaikan cek budak Ciamis hari ini presisi itu berdasarkan jumlah bulu. Nah itulah kedoipan hadis tersebut. Gitu Pak. Maka para ulama sepakat mengatakan hadis ini sangat lemah atau doipun jiddan. Bahkan sebagian ulama menyebut hadisnya maudhu. Di antara penyebab karena ada rawi Aidullah al-Mujashi, Imam Bukhari menyebut layasihu hadisuhu, hadisnya tidak sah. Oleh karena itu sebagai panduan kami kepada para dai, hadis ini termasuk yang paling sering beredar. Secara dakwah, kalimat setiap bulu satu pahala menarik secara emosional. Nepi ka jadi kabitah yang kurban utara oge. Itu sekali lagi motivasi untuk tertarik kurban itu bagus, tetapi tidak sahih sebagai dasar keutamaan kurban. Maka penceramah sebaiknya mengganti dengan dalil sahih yang lain yang pasti masih banyak dibanding dengan hadis yang tadi, terutama bagaimana praktek kurban Nabi. Terakhir asli Bapak Ibu. Terakhir asli. Karena sudah 5:30. Dalam hadis terakhir sebagai contoh, ada hadis yang dinisbatkan kepada Nabi, istaprihu dohayakum. Baguskanlah, gemukanlah hewan kurban kalian, fa innaha matoyakum ala sirat, karena ia adalah kendaraan kalian nanti di siratal mustaqim. Oke Bu? Nah, ari siratal mustaqim teh naon? Sepuh kapungkur nyebutkeun siratal mustaqim teh lir ibarat rambut dibelah 7 kan. Ayeuna sapi segede kumaha? Tinggal kenapa coba tinggal lihat. Yang dibahas coba. Tinggal. Sing gede ari daging hewan kurban teh. Lantaran engke tutumpakeun anjeun, tutupakan anjeun di siratal mustaqim. Cek sepuh siratal mustaqim teh lir ibarat rambut selembar dibelah 7. Oke. Keur mah tadi sapina gede ku 7-an ditaekan. Kapan keur 7 jalmi teh kitu. Kabayang Bapak Ibu teh kitu. Oke. Sekali deui tak ieu teh urusan gaib. Kan siratal mustaqim teh gaib. Ari sapi urusan dunia, urusan dohir, dihubungkan urusan dohir ka urusan gaib. Maka hadisna tidak boleh yang tidak sahih. Nya matak imah heureuy. Kade matak ke. Lamun tadi panitia ngajual kulit, samemeh ditetapkan statusna di siratal mustaqim teu make kulit. Sapina teh udah tesah tadi jual dibagikan mah. Jadi Bapak Ibu nu teu kenging mah jual ngajual kulit bari teu puguh statusna nu saha. Ari kitu mah tos disepakati kulit teh keur sia. Erek carana direcah
anu sakapling ewang dengan lebih mahal harga gasna daripada asakna? Bade digeblek terserah, nu penting jelaskeun heula statusna, terserah nu nampi rek dijual, rek disate, rek didorok-dok, rek dipake jaket kulit di Sukaregang terserah. Nah yang tidak boleh itu can ge puguh keur saha dijual, mah kulitan. Asup angin. Gelebuk di siratal mustaqim angin. Tak itu yang kayak deui. Ini sudah menyangkut lagi urusan gaib karena menyangkut siratal mustaqim. Maka para ulama mengingatkan hadis ini super doib. Sugan teh sapi wungkul nu super teh hadis gaya super ngan doib. Nah maka Imam Az-Zarqani dalam kitab Mukhtasar Al-Maqasid menilainya sangat lemah. Tutup Ci, biar kita akhir menutup acara ini sekaligus sebagai nasihat. Di halaman 38. Ya slide nate 150 Pak. Ngaosna sampai Isya. Nah, tapi terus palinter orang Ciamis mah. Saya akhiri sebelum nanti buka sesi tanya jawab. Apakah hadis dhaif menggugurkan syariat kurban? Tidak. Maka lemahnya hadis-hadis fadilah tertentu tidak menggugurkan pensyariatan kurban. Karena adanya pensyariatan kurban bukan oleh hadis dhaif. Naon? Satu Quran, dua hadis sahih, dan ijma, terutama ijma sahabat. Maka yang gugur bukan pensyariat kurbana, tapi klaim sepihak tentang fadilah. Seperti tadi pahala spesifik, fadilah tertentu yang bersandar pada riwayat lemah atau palsu, tak etana nu bakal gugur, moal ngagugurkeun syariat kurbana. Dah. Oleh karena itu, saran kami dalam dakwah, hadis dhaif tidak boleh dijadikan pondasi hukum wajib haram, sementara dalam urusan fadhailul amal ada ulama yang membolehkan, tapi syaratnya ketat, jangan dipastikan ti Nabi. Minimal nyebutkan siga Imam Ibnu Katsir mencantumkan salah satu hadis tadi ada riwayat gitu. Sebagai apa? Penjelas terhadap maksud, tidak berdiri sendiri. Jadi upami sada saya hadisna teh gitu. Mun saya tapi teu payu. Ke Bu, mana harus ke Bapak. Uang palsu, uang sanes. Uangan palsu, tasiga kitu hadis ge. Dhaif oge. Dhaif ge hadis mun siga duit palsu ge duit. Tah kitu itu teh. Sudah. Nah, maka perlu saya sampaikan sikap Dewan Hizbah tentang hadis dhaif untuk fadhailul a'mal. Dewan Hizbah tidak menerima kaidah al hadisu dhaifu yu'malu fi fadhailil a'mal. Hadis dhaif dapat diamalkan dalam hal keutamaan amal, kita menolak. Nah, ari keutamaan amal bagian tina agama sanes. Haroriam teuing tadi padilah teu bagian tina agama mah. Berarti karena masuk bagian agama perlu berdasarkan hadis sahih. Dah hadis sahih ge loba. Make jeung kudu dhaif gitu. Nah, itulah diantara hal yang perlu disampaikan. Apalagi dhaif nate sampai level maudhu, sampai level palsu. Leheung cek orang Ciamis mah capek gawe teu kapake, ieu mah sanes sekedar teu kapake nya dosa. Sebab man kadzaba alaya nyebarkeun hadis yang disandarkan kepada Nabi padahal Nabi tidak bersabda. Sekaligus Bapak Ibu,
ini mengingatkan kembali pentingnya kaderisasi ahli hadis. Sok Pak, punten Pak, ieu mah. Kabayang lamun di Persis tos teu aya ahli hadis. Pasti ngarujukna YouTube iya. Jeung medsos ieu. Pak Haji emutannya Adidin emutan. Kusim kuring bulan payun ditinggalikeun AI. AI itu manfaat bagi orang cerdas, berbahaya bagi orang bodoh. Kusim kuring Pak dicarekan tau urusan hadis AI. Nah, da mayar Adidin. Matak pami bade tadi karena AI mayar. Nu gratis mah malah bisa dicarekan. Cek AI teh nyarekan mayar henteu gitu. Banyak kesalahan AI itu. Matak penting cara berpikir Persis diasupkeun ke AI. Matak lamun ibu kana AI narosna menurut pandangan Amin Muhtar gitu. Menurut pandangan Persis nyungkeun kitu jawabanna. Tah, jadi sekali deui ini mengingatkan pentingna kaderisasi ulama di persatuan Islam. Lamun teu aya filter. Kabayang beredar duit palsu, tas siga kitu terbayang beredarna hadis palsu. Oke, halo, sekali ya. Jadi peryogi kaderisasi tanpa henti. Dah hoyong mang Kang Din, nyungkeun doa, sim kuring mah hoyong ngadamel alat jitu, pencari hadis doib dan palsu. Canda ka Ciamis joli sada alat teh doib gitu. Kenikmat pisan. Di dieu da doib pungkul gitu ta. Begitulah Bapak Ibu, sebagai catatan akhir bagi format dakwah yang benar, kurban adalah syiar agung yang disyariatkan berdasarkan Quran, sunnah sahih dan ijma. Adapun sebagian riwayat tentang fadilah dan pahala tertentu, setiap bulu satu kebaikan atau kurban menjadi kendaraan di sirat tidak sahih sehingga tidak perlu dijadikan bahan utama dakwah. Anggo weh lah nu sahih ge pabalata, nu sahih ge seueur. Demikian Bapak Ibu yang dapat disampaikan karena lapar jua yang memisahkan kita. Nah, akhirnya saya serahkan dulu ke penata acara. Terserah penata acara, sekiranya mau dibuka sesi tanya jawab, maka saya serahkan penata acara tanggung jawab untuk menjawab. Demikian aku qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Cidi tampung heula Ci, izin ka toilet. Silakan kepada ikhwatu iman, karena kaitan waktu kami beri kesempatan 3 penanya pada kesempatan sore kali ini. Silakan dari bapak-bapak terlebih dahulu. Adakah pertanyaan terkait kurban atau yang lainnya? Silakan. Sebutkan nama dan asal, PC atau mananya. Terima kasih. Nama Yayat. Asalnya dari Dewasari. Udah gitu aja. Saya terkait masalah, mau nanya terkait masalah daging kurban, Ustaz. Siap. Kalau dulu itu bolehkah yang kurban itu memakan daging kurban? Terus yang kedua, cara pembagian daging kurban maksudnya, apakah kalau di tempat saya itu dibagi rata gitu, maksudnya di lingkungan sekitar. Jadi yang kaya atau yang miskin dapat bagian gitu. Yang lebih afdol itu gimana? Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan. Yang kedua, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama masih Ahmad Sopa, asal Cijantung, Dewasari. Masih hobi? Dari sekian lama itu dari awal sampai ke akhir saya tidak melihat Pak Ustadz tentang ini yang saya saksikan setiap
penyembelihan kurban. Satu sapi 7 kuota 7 orang. Nah di umum saya suka melihat dan mendengar nama-nama yang pekurban disebutkan. Itu sejak kapan? Kalau zaman Nabi kan tidak ada. Nah itu kalau tidak disebutkan misalnya dosa apa tidak? Siap. Demikian. Assalamualaikum. Salam. Siap. Terakhir dari Ibu barangkali. Terima kasih atas waktunya. Ustadz, saya mau bertanya, berhubung sekarang sedang musim haji, saya baca di Google Muhammadiyah menyarankan udhiyah itu supaya disembelih di Indonesia aja, di daerah masing-masing gitu. Bagaimana itu? Sedangkan kalau udhiyah kan itu khusus untuk jamaah haji yang sedang ibadah haji harus disembelihnya di Arab Saudi. Tapi Muhammadiyah menyarankan supaya disembelih di daerahnya masing-masing. Bagaimana itu menurut Ustaz? Siap. Terima kasih. Ya makasih Bu. Cukup udah 3.000 ya? Udah. 3.000 pertanyaan? 3 juta pertanyaan. Siap. Pertanyaan ke-100? Pertanyaan 100 dari Pak Haji Yaya dari Jawasari, Dewasari. Oh, sekarang Jawasari. Yang pertama, bolehkah kurbani memakan daging kurban? Siap. Yang kedua, bagaimana teknis pembagian yang sesuai Quran Sunnah? Yang mana di kampung beliau itu dibagi rata, yang mana yang kaya menerima, yang miskin pun Siap. menerima. Iya Bapak Ibu, ini penting saya sampaikan. Jadi surat Al-Hajj 28, surat Al-Hajj 36. Okay. Kulu wa'at imu. Itu akhirnya teh. Dalam hadis ditekankan kulu wa tasodaku. Dan di mana-mana ge lamun dina Quran hadis aya bab kulu dahar asalna teh boleh. Tapi justru urusan kurban sangat dianjurkan kurbani mencicipi. Sekali deh Pak. Nah, menyalahi kebiasaan jahiliyah. Jadi kaum jahiliyah malamun kurban haram dirinya memakan. Gitu. Maka turunlah ayat-ayat tentang distribusi kurban kulu, maksudnya untuk menyalahi kaum jahiliyah. Urusan beki-beki mah kumaha engke. Tapi secara syariat justru dianjurkan. Engke terserah kurbani bade dikasahakeun, bade dihadiahkeun terserah, tapi aya hak dan dianjurkan. Oke. Berapa tadi nyambung hakna? Pada dasarna teu aya aturan. Tapi lamun masrahkeun ka panitia kudu daek diatur. Ongko ieu mah geus masarahkeun ka panitia geura, tapi milu ngatur. Contoh teh di Ciamis mah Pak Haji. Kan ieu pengalaman cek simboring oge sebagai panitia seumur hidup. Ditaros kan ibu teh hoyong naon? Hoyong sakumaha? Ustaz cenah ibu mah ridho karena Allah. Moal opat ping-ping weh gitu. Olangan weh urus eta mah gitu. Eta mah muruhkeun ke panitia. Jadi silahkan minta sakumaha wae bebas, tapi nanti kebijakan panitia melihat jumlah mustahik dan keluaran daging. Karena sorry bro, panitia itu tidak mudah. Matak singkarunya ka panitia digencet ku tukang dagang jeung ku kurbani. Contoh. Harga saham 4 juta sabulan yang lalu dengan 4 juta rek kurban duitna sarua, tapi menang tadi sapina cantang tu sami. Ari sapi hayang gerde kurban itu ari mikeun duitna isu kurban mal menang nu sakitu, berarti kan turuna beda dagingna teta. Itu teh termasuk kebijakan. Jadi sekali lagi pada dasarnya justru sangat dianjurkan, disebutnya disunahkan makan.
Berapa haknya? Pada dasarnya itu terserah kepada panitia melihat jumlah mustahik dan keadaan daging. Tapi salami ayak mah nambet dikoretkeun. Dah, contoh. Yang lebih omongan. Ari kurbani gerapa haji? Nepi ka beak 2 karung atuh ngageberan areng nungguan can datang wae. Ari panitia cecelebekan. Kan pi omongan matak dicarioskeun ku panitia. Ibu sing ridho panitia dahar ti heula. Margi rek narok tulang kudu make tenaga. Lamun teu dahar kumaha? Gara-gara sapertos kitu bisa jadi masalah padahal mah boleh secara syariat panitia dipayunkeun dalam arti kanggo naon? Karena teu aya dana operasional. Lamun alim pi omongan sungkeun dana operasional. Khususnya ke panitia mah meuli dombana 6 bulan. Duh nikmat pisan atuh. Domba 6 bulan. Ieu mah masihan ke operasional alim titah dahar teu meunang. Atuh puguh we garabu. Lehetoy daweuh tanaga. Ari jam 12 jo hayang beres, ai sapi 10. Gitu. Cek sapi teh kajen muruhkeun abdi sakitu. Oke, paham? Jadi kulu asalnya boleh. Justru dalam kurban dianjurkan sebagai pembeda dari kebiasaan jahiliyah, tapi hak dia itu terserah. Oke, ditakdirkan tenganggo panitia berarti ka kurbani nu gaduh kebijakan. Nu tadi melewat panitia tuh. Ya, Bu? Nah, contoh. Ganting tos dipasihan. Oke. Sim kuring tak apa di Ciamis sabaraha hakna, pasti beda-beda kan? Di sim kuring 25 ganting gitu kan? Per kurbani. Oge dibolehkan untuk meminta tambahan, rek menta cokor, rek menta terserah. Oke? Tah, aya kejadian si kurbani teh ditaros di awal mah moal. Geus lami kapikir hayang cokor, ari sapi na hiji kurbanina 7. Kapihlaan ku batur manya cokor panitia dibikeun. Tah berarti ditawiskeun kurang teh ibu, margi ibu telat. Awalna moal kapikir jauh hayang cokor, seep cokor kuno sanes nu aya cokor panitia bae. Rorombeheun deh gitu. Gentos weh ibu hoyong naon misalkan gentosna kuletah misalkan atawa ku torpedo misalkan. Boleh silahkan. Itu semua sudah urusan dimensi muamalah. Tapi jangan sampai urusan muamalah mencedera karena ibadah jeung akidah gara-gara naon saganting 2 ganti. Tapi teu aya di Ciamis mah, ieu mah di Bandung, Bu. Panitia teh hilap kaliwat. Kedahna 25 ngan 20 satahun teu panggih. Aing moal kadinya deui sia. Tong gara-gara eta cedera urusan akidah, tapi ketika ditata syariat Islam fleksibel. Itu namina wilayah muamalah sanes kurban deui sing tartib jangan sampai menciderai. Oke, nu tadi hulu bade dikasahakeun gitu, terserah. Ka kurbani ditawiskeun. Kurbani bade nyanak hulu moal. Teu langkung panitia berarti kebijakan panitia. Ngan lamun bade masihan ka tukang jagal ulah sebagai buruh tina daging kurban, tina bagian kurban buruh mah khususnya pos operasional muruhan. Kitu sekali deui lamun ka panitia diatur ku panitia, mun urang pribadi kurbani teu nganggo panitia berarti kebijakanna kumaha urang. Sekali deui da teu mungkin atuh tadi tong dibere. Berewe cenah bauna tatangga mah gitu. Udah Bu, aya jalmi Bu, bager Bu. Naon ngageberan we sate, bauna dibarere ka kabeh. Cukup sakitu ge naon, bauna sakitu ge bager. Man teu gablek kinten-kinten meureun tadi kurbani. Berewe cenah sate saeutik we kitu. Batu keur manehna tah katakwaan eta bagi kurbani akan menentukan. Rek naon kurban, mending meuli ti pasar. Kitu panginten. Siap, Cik? Ya, itu nyambungkan itu. Iya, lanjut ke pertanyaan selanjutnya masih dari warga Dewasari.
terkait dengan namanya Oh iya, Pak Ahmad. ini terakhir ya, terakhir. Tinggal pas begitu rek mencit kan tujuan nu hiji ka pasar. Ditungguan cek sapi teh rek moal cenah kitu. Pan geus digubrageun, lila gitu. Naon begitu dia absen eueuh hiji. Eta nungguan jeung lila di pasar teh gitu. Hudang deui sapi. Tuh nya mata teu aya syariatna ngariweuhkeun. Dah, jadi sekali lagi, satu, tidak perlu disebut nami dan malaikat muasalah nyatet. Oke, satu, dua, tekedah tadi jatah masing-masing pedah nu tujuhan teh sapi A. Begitu tadi sapi B tujuhan teu meunang campur dagingna teh aya. Teu kenging cenah kitu, da temen sapi abdi. Begitu juga domba. Kan aya nu tadi masihkeun domba tapi hayang sapi. Cek panitia teh meunang. Nah, da didinya mah domba gitu. Tah, jadi termasuk silangna teu aya batasan. Itulah yang dimaksud keikhlasan. Adapun administrasi eta mah kanggo bab amanahna sanes ketentuan syariat. Contoh, namina kenging atas nama bayi boleh da administrasi. Tapi secara syariat kudu nguriling saimah nepi ka orok wae kurban teu sah kurbanna. Da goer mukalaf tapi samata-mata administrasi boleh didaftarkeun atas nama si Neng padahal si Neng karek 2 tahun. Gitu. Nah, kalau tadi ngadaftarkeun nu maot, ulah pan nu maot mah teu bisa didaftarkeun. Dah, tapi begitu nu maot tos amanat, daftarkeun atas nami nu hirup. Maka nu maot meunang pahalana boh tina biaya atanapi tina hewan kurban tanpa harus disebutkan ieu anu almarhum. Reuas panitia menyemayit hudang. Kitu maksudnya? Dah. Jadi tidak ada keharusan menyebut, malaikat tidak salah akan salah nyatat, tapi secara administrasi untuk amanah daftar silahkan untuk disebut sedetil mungkin bahkan setransparan mungkin. Bisi panitia pajarkeun ngabati itu mah silahkan di wilayah transparansi boleh. Gitu mungkin siap Bapak Ibu. Nah, karena saya harus melanjutkan ke Banjar, saya kira sampai di sini. Oh, terakhir asli Terkait Muhammadiyah. Aduh, ya Bu. Membolehkan hadiu dan dam. Oke, mohon maaf ya ke teman-teman Muhammadiyah kalau jawaban saya berbeda dengan teman-teman di Muhammadiyah. Ini karena live streaming Bu ya. Oke Bu. Tinggal Bu. Ari kurban haji teh namina hadiu. Ari kurban di dia teh udhiyah. Begitu tadi ibadah haji dipencitna di dia kanggo naon syariat ngabedakeun. Sekali deui. Kurban di tanah suci namina teh hadiu. Bagian dari manasik. Lamun mencit di tanah air namina udhiyah. Terus ayeuna ibadah haji mencitna di dieu kanggo syariat keur naon ngabedakeun. Justru yang jadi pertimbangan ketaatan bukan masalah tempat. Kullu minan manhar. Saur Nabi, bujeng-bujeng di tanah air semua Arab wae teu tiasa. Karena tempat itu bagian dari ibadah, sanes urusan manfaat jeung henteu. Sekali lagi, jadi membicarakan syariatnya itu bukan urusan daging, tapi di mana tempat mencit bujeng-bujeng di tanah air di seluruh Arab Saudi wae teu tiasa. Ibu di Riyadh misalkan teu tiasa, ibu di Jeddah teu tiasa. Itulah maksud Nabi kullu mina manhar. Oke, setiap mina itulah tempat menyembelih berarti tesah. Tapi ngadistribusikeun sakedeu
ngabagikeun daging bebas. Matak Arab Saudi ngabagikeunana per kontainer, per kapal ka Palestina ka mana-mana, eta mah tos biasa. Kajaba orang Ciamis hayang kebagian, siapkan ngajukeun kapal, kumpulkeun. Jadi mencit di ditu tidak boleh dilang lain. Tapi ngabagikeun daging tidak ada batasan harus di sana. Boleh eta mah disebarkeun seluruh dunia. Kalau ngabagikeun mah enjing pageto ibu gaduh wargi di planet Mars bisa rek nyate, bisa dikirim. Yang tidak boleh itu justru tempat menyembeli, karena itu mah bagian dari ibadah nusuk, ketaatan. Begitu ya Bu ya? Ya, jadi demikian yang dapat disampaikan. Kita juga mohon doa bagi saudara-saudara kita, khususnya jamaah Persatuan Islam yang akan berangkat, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, disehatkan, zawadaqallahu taqwa wa ghafaro dan baka wa yassarolakal khair haitsu ma kunta. Demikian yang dapat disampaikan, mudah-mudahan menjadi tambahan ilmu yang bermanfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan. Insyaallah kita bertemu kembali di bulan depan dalam keadaan sehat walafiat. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian kajian sore hari kali ini. Semoga apa yang disampaikan menjadi tambahan ilmu. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silahkan untuk sesi foto terlebih dahulu, rapatkan barisan.